Haino hai jora kaham ma phika, tini bo norok bai chwng chini guitar ni lesson 4 o sokphaikha chwng tini. Chini guitar lesson 4 chwng tini swrwnglainai, haino hai jora kaham manmani bagwi norokno belai kheno paiphili hambai, norok nai tongmani bagwi. Tini o hwnkhe chwng thangnai o chwng swrwngkha major chord, major chord ni A, B, C, C major jotoi chwng swrwngkha, A major, B major, C major jotoi chwng swrwngkha. Tini khe chwng D major, E major swrwngnai. Norok nai tongdi, D major hwnkhe chwng borok rom, norok kaham khe nukya bo wngwi mano, kisa hakchal wngmani bagwi. Norok swrwng brum brum norok guitar no logi twi swrwngdi, ang norokno sanai, norok kaham khe rwngwi thangnai. Chwng tabuk D major swrwngnai, D major o hwnkhe second fret ni 3 number string o chwng romnai, chini first finger no chwng romnai 3 number second fret o. 3 number bolte 3 number paiwi 4 number ta, 4 number, 4 number string, 4 number string, yang tolti phaikhe 3 number kwlaio, ek, dui, tin, hwnkhe yang sakati phaikhe hwnkhe 4 number kwlaikha. Hwnkhe chwng sakani hoite chwng lekha sinai, second fret, four string, one finger. Chwng romnai kaisa. Tei haino hai chini last six string, second fret, second finger. Chwng romnai. Tarpore chwng romnai third fret, five string o chwng badi khe romwinai chini o 3 number yesi no chwng oro romnai. Hwnkhe chwng saimani thangkha, chwng tabuk tamnai. Bini tamnani rules hwnkhe first string, second string, third string ni simi bono tamnani rule wngnai. Omo hai khe rombo saimanthana norok second fret o chini 4 number ya, 4 number string o chini first finger, tei second fret o haino hai chini 6 number o chini second finger, tei third fret o haino hai chini three finger, chini 5 number string o chwng boknai. Omo hai kheno D major rombo. Tarpore D ni pore khe E o chwng bahar khanai. E ni hinkhe E o khe first finger, first fret, first finger. Haino hai 4 number string no chwng romnai. Tarpore second finger no chwng second fret o phaiwi chini two string o chwng romnai. Tarpore hinkhe chini third yasi no hinkhe chwng haino hai second fret o phaiwi chini 3 number string o phaiwi chwng mo hai khe romnai. Hinkhe chwng bono khe chwng whole no rhythm hinai. Whole rhythm bolte chwng whole no bono chwng omo hai khe chwng tola o tlangnai, tamnai string no. Hinkhe chwng chini E bai khe chwng tam chwng sai mankha. Puila ni hinkhe chwng D, tarpore hinkhe E, E ni first fret, 3 number string, first finger, tarpore second fret o phainai chini second fret, second fret o phainai chini second finger, chwng 2 number string o chwng romnai, tei third finger chwng second fret o phaiwi haino hai chini 3 number string o chwng romnai. 3 number string haino hai norok bujiya hwnkhe naidi, chini E no chwng puila swkang four number string o chwng romnai first fret o chini first finger, tei second finger chwng second string o romnai, tei third finger chwng 3 number string o chwng omo hai khe romnai. Omo hai khe chwng romnai, hwnkhe chwng tini video aswkno wngnai, norok naidi kaham khe, norok manthangnai, sai manthangnai, aste aste chwng omo sai man pore hwnkhe chwng bwskangni salo bahai khe strumming khai, bahai khe rhythm khlai, chwng abo norokno ang phwrwngnai. Hwnkhe tini video aswkno wngnai, norok naidi, belai khe views kom wngo, norokni dolrokno share khlaidi, hwnkhe se ang bo bwkha tongthoknai, khapang swrangnai, hwnkhe se norokni bwskango video kwtal kwtal tunani bagwi ang bo khapang tongthoknai, bwkha swrangnai, hwnkhe aswkno wngnai, bwskangni salo malai lai phinai haino hai.